Awˬ lawn peuˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ teˇ geh g'a chiˇ mvuh chehˇ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ htaꞈ teˇ geh g'a haꞈ yuˬ chehˇ pa taw leh kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ kaˬ le le lo chehˇ taˍ ve, teˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ taˍ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ hk'a biˇ hk'a sheˆ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo naꞈ piˇ sheˍ tehꞈ, awˬ lawn peuˬ chi hk'e te tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˬ lawn lonˉ teh taˍ ve bon maˍ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ htaꞈ haꞈ shaˉ veuˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ teh le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ htaꞈ haꞈ shaˉ veuˬ k'oˆ ve chi awˬ lawn lonˉ teh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui ha pa peuˬ la paˇ neˇ awˬ lawn teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo bon g'a maˍ ve hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Jawˬ ha pa ngaˇ nyi lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha te hpanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ nyi k'oˆ leh, chi hk'e te shawˍ teh taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ 145 mvuhˇmiˬ shawˍ teh ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve haw ve chiˆ ve, gawˬ jaˇ ve, iˉ kaˆ htoꞈ ve mvuhˇ haw meuˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ shaˉ k'ai tuˬ awˬ pon, miˬguiˬ haꞈ shaˉ ve, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui geh lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ ve awˬ nyi tehꞈ, chi hk'e te shawˍ ve awˬ hk'aw lo 1974 hk'awꞈ htaˇ taˍ leh, miˬguiˬ chi htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ kawˍ teh taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, a laˬ hk'e 1970 hk'awꞈ hpaˇ hk'e htaˇ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ leh taˍ te laˬ ve, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ leh chi hk'e g'a te le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chi hk'oˆ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haw ve chiˆ ve gawˬ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ tuꞈ hkaꞈ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ lehˬ, hehnˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ lehˬ, haw chiˆ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, venˇ teˇ hpaˍ, venˇ lonˉ teˇ hpaˍ, mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e caw caw hk'aˬ ma ma hk'a gaˬ chiˆ taˆ la le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, 40 degree centigrade hk'a gaˬ, 40 degree centigrade hk'a gaˬ chiˆ taˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chehˇ kuiˬ ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'o, 36, 37, 38, a laˬ hk'e 40 gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, 100 degree centigrade gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ iˉ kaˆ chi beuˬ ve yoˬ k'oˆ leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi hk'e te shawˍ tehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o, haw jaˇ chiˆ jaˇ pa taw leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ hkanˍ maˇ g'a pa taw leh, teˇ hpaˍ hpaˍ a shaꞈ g'a sho k'ai ve, haw jaˇ pa taw leh a shaꞈ g'a sho k'ai ve kaꞈ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ hk'a sheˆ mawˬ la chehˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ te luˬ te sheˆ chehˇ ve pa taw leh g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma shiˍ hk'aw hk'a dehꞈ tawˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, leuˉ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 28 te leh 29 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi lehˬ G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha chi teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ leh shiˉ nyi htaˇ G'uiˬsha chi g'aˇ jehˇ ve awˬ lawn Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha lehˬ hkawꞈ nyi teˇ nyi htaˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ te hpanˍ peuˬ k'awꞈ nawˉ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ tawˇ piˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te tawˇ piˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peu chaw yaˇ hpehꞈ ve Aˍdanˍ Eˇvaꞈ yawˇ kuˬ ve awˬ hk'aw lo, yaˇ maˇ la piˇ-oˆ, yaˇ maˇ maˇ paw la piˇ-oˆ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo chaw yaˇ hk'a biˇ biˇ la piˇ-oˆ, miˬguiˬ chi htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ awˬ pon nawˬ huiˉ maˬ ve laꞈ sheh hk'aw a laˇ ve yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi chaw yaˇ awˬ lawn peu chi hk'e te tawˇ piˇ-a ve htaꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh nawˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon iˉ shiˍ cehˬ teˇ hpaˍ, awˬ kaˍ awˬ nu ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ te-a laˇ ve te hpanˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ hui haꞈ shaˉ leh, nawˬ hui caˇ hti caˇ hti dawˬ tuˬ awˬ pon, ha lehˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ hk'a biˇ G'uiˬsha chi ka tiꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh, to nuˇ to shaˆ haiˬ ve to nuˇ to shaˆ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ a hkaw-anˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha chi chaw yaˇ piˇ-a ve hk'a shuˍ shuˍ, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ tuˬ ve zuhˇ leh mvuhꞈ na-e teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha chi te hpanˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma tawˇ yaw le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'a peu-eˬ aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ leh nyi sha jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ lawn peuˬ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ tawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon, miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ te hpanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma daꞈ jaˇ leh nyi sha jaˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yaꞈ nyi ve awˬ co-e yaˇ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ ca cawˬ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ htu ve suhˆ maˇ cawˬ ve pa taw leh, iˉ kaˆ uiˍ ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw leh, maˇ daꞈ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Venˇ hk'aw te toˇ chehˇ ve kanˉ, mawˬ tawˍ kanˉ teˇ hpaˍ tawˆ la ve, chaꞈ chiˆ ve plastic hk'e teˇ hpaˍ, awˬ shaˉ chi teˇ hpaˍ lehˬ, chaw yaˇ ve shaˉ g'awˬ, caˆ shaˉ g'awˬ hk'aw teˇ hpaˍ te luˬ g'a ve awˬ tawꞈ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, chi teˇ hpaˍ chawꞈ yuˬ tuˬ ve suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai ve yoˬ le. Mehˉ k'ai ve suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ htu pa taw leh, chi maˇ daꞈ ve awˬ shaˉ chawꞈ g'awˬ tuˬ ve suhˆ cehˬ chi teˇ hpaˍ mehˉ k'ai ve awˬ hk'aw lo, daꞈ ve awˬ shaˉ maˇ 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 g'a pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chi haw ve chiˆ ve G'uiˬsha te hpanˍ ve miˬguiˬ chi awˬ meuˇ meuˇ luˬ k'ai leh g'aˇ hteꞈ haw chiˆ ve aꞈ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le shaˍ tiꞈ taˍ heuˆ la ve yoˬ leuˉ leh, chi hk'awꞈ 2023 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo lehˬ, teˇ pawˆ le maˇ haw jaw ve, maˇ hpehꞈ jaw ve, haw jaˇ chiˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ ngaˬ g'a hkanˍ chehˇ ve hk'a shuˍ, chi teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo leuˉ leh k'awꞈ g'a hkanˍ ve aꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha te hpanˍ ve awˬ bon aꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve lehˬ, mvuhˇ haw iˉ kaˆ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi teˇ hpaˍ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. Tawˇ pa taꞈ te k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ shawˉ k'o awˬ caˇ ve k'oˆ lo, awˬ teˇ hkehˇ, aˬ laˬ hk'e nyiˇ hkehˇ caˇ paˍ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, chaw yaˇ chi teˇ nyi ve awˬ shehˆ poˍ caˇ ve yoˬ. Awˬ chiˇ kaꞈ caˇ ve yoˬ. Shaˍ kaꞈ caˇ ve yoˬ. G'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw kaꞈ caˇ ve yoˬ. Aˉ hpeꞈ aˉ lehꞈ kaꞈ caˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ kaꞈ g'a dawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi hk'a peu-eˬ chi kiˍ loˍ te leh tcuh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ teˇ nyi caˇ ve ca dawˇ nyi k'o lehˬ, iˉ kaˆ ceh tiˉ kaꞈ 1 kiˍ loˍ loˍ k'ai la ve yoˬ. Haw jaˇ chiˆ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, 1 kiˍ loˍ loˍ dawˬ la ve naˉ, chaw teˇ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo i jaˇ-oˬ ve. Hk'e k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ shehˆ poˍ k'awꞈ ca shuˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ laˬ hk'e 2 kiˍ loˍ te leh awˬ hk'oˆ k'ai tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ caˇ ve dawˬ ve. Hk'e k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chaw hk'a biˇ venˇ hk'aw, miˬguiˬ hk'oˆ chaw hk'a biˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve i-oˬ ve, a shaꞈ gaˬ-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ caˇ ve 2 kiˍ loˍ te leh awˬ hk'oˆ te laˇ k'o lehˬ, kiˍ loˍ awˬ shehˉ awˬ shehˉ awˬ laˬ awˬ laˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a caˇ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ lehˬ, hk'aw teˇ hk'aˇ tawˆ la le k'o, yaꞈ ngaˬ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha te hpanˍ ve miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ tawˆ la ve yoˬ. Iˉ kaˆ kaꞈ oˇ kaˬ lo tawˆ la ve yoˬ. Mvuhˇ haw kaꞈ oˇ kaˬ lo tawˆ la ve yoˬ. Shaˉ g'awˬ chehˇ ve mvuhˇ haw, awˬ kaꞈ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ. Ca shi ca hk'aˇ hk'a peu-eˬ, peuˬ leh g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw hk'a peu-eˬ kaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ shiˍ hpehꞈ-oˬ le. Hk'a dehꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon g'a g'awˬ keu chehˇ ve, g'a caˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, miˬguiˬ te laˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, moˍ diˍ cawˬ ve mvuhˇ haw hk'oˆ moˍ diˍ teˇ hpaˍ hoˆ a laˇ ve ceh tiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ ve maˇ heˆ ceˇ. Mvuhˇ cha chiˆ cuˇ-e kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ ve yoˬ. Pa taw leh, aˬ htoꞈ ma te miˬguiˬ hk'oˆ chi mvuhˇ yeˬ g'a laˬ le k'oˆ leh, na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ chi mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ cha maˇ cawˬ leh kaꞈ maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ leh mvuhˇ cha chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a hawˍ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ iˉ shiˍ nawꞈ maˇ g'a. Chaw yaˇ caˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ g'a, g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw cawˬ maˇ g'a. Chi pa taw leh mvuhˇ yeˬ lehˬ maˇ laˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, mvuhˇ yeˬ awˉ lawˉ peuˬ hpehꞈ la piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha bon dawˇ nawˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hk'aˇ nyi mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu taw nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ, chi teˇ maˬ lehˬ bon hkawˇ kaꞈ hawˍ ve hk'a shuˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ mehˉ k'ai ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui g'a suh k'ai ve, shu ceuˬ shu hpfuhˇ te leh g'a suh k'ai ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo, teˇ pawˆ k'awꞈ daꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ a ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ nyi ve teˇ htaˇ, Yeˍsaˍkeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 37 te leh, teˇ te leh nyi ve teˇ htaˇ, awˬ hawˉ nyi ve teˇ htaˇ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ a le k'oˆ ve teˇ htaˇ, oˇ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, Baˍbuˍlonˍ chaw teˇ hpaˍ henˇ yuˬ k'ai luˬ yuˬ k'ai leh hk'a peu-eˬ dawˆ pehˍ k'ai leh, Iˉsaˍreˍlaˆ ve lawˬ hk'oꞈ teˇ hpaˍ chi awˬ moˍ kaˉ ku teˇ hpaˍ hk'a biˇ hk'a shehˆ cawˬ a ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ suh peuˬ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ gu cawˬ tuˬ awˬ pon, k'awꞈ gu te tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn, Yeˍsaˍkeˍlaˆ k'oˆ ve prophet chi teˇ g'aˇ G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ piˇ ve, hpeuꞈ maw piˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha chi Yeˍsaˍkeˍlaˆ lawˬ hk'oꞈ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai ve yoˬ ceˇ. Lawˬ hk'oꞈ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ kaˉ ku goˇ a ve teˇ hpaˍ, awˬ guiˬ k'oˆ goˇ leh goˇ choˆ jaˇ ve awˬ moˍ kaˉ ku teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh G'uiˬsha chi Yeˍsaˍkeˍlaˆ na piˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ-oˬ, awˬ moˍ kaˉ ku chi teˇ hpaˍ awˬ shaˍ k'awꞈ nawꞈ la tuˬ, hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ le? Hk'aˬ hk'e te hpehꞈ g'a tuˬ le? Yaꞈ nyi luˬ peuˬ sheˆ peuˬ ve awˬ moˍ kaˉ ku chi teˇ hpaˍ a shaꞈ k'awꞈ te la tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'oˆ leh, Yeˍsaˍkeˍlaˆ na piˇ ve teˇ htaˇ, Yeˍsaˍkeˍlaˆ lehˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, G'uiˬsha-oˬ, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ nawˬ ceh tiˉ te g'a ve yoˬ. nawˬ ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu taw awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsaˍkeˍlaˆ G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e k'o nawˬ chi awˬ moˍ kaˉ hkuˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˇ piˇ-a, tawˇ piˇ-a. K'awꞈ teꞈ la tuˬ, k'awꞈ daꞈ la tuˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ hk'e le k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ tawˇ piˇ-a k'oˆ leh, Yeˍsaˍkeˍlaˆ chi awˬ moˍ kaˉ hkuˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ teꞈ la tuˬ awˬ pon tawˇ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ moˍ kaˉ hkuˇ hk'a peu-eˬ hk'awꞈ hk'awꞈ hk'oˆ hkui nawꞈ nawꞈ na na te leh hk'a peu-eˬ k'awꞈ tcuhˉ nawꞈ daꞈ ve, a shu yawˇ ve awˬ tcuhˉ yawˇ nawꞈ daꞈ peuˬ leh, awˬ guiˬ k'uˉ leh awˬ shaˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw hk'a shuˍ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsaˍkeˍlaˆ hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ sheˍ law ceˇ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ haw maˇ cawˬ sheˍ. Chi pa taw leh G'uiˬsha na piˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ k'o teꞈ la awˬ guiˬ k'uˉ hk'a peu-eˬ caˉ nawꞈ daꞈ peuˬ, awˬ shaˍ teˇ hpaˍ cawˬ peuˬ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui awˬ hk'aw mvuhˇ haw maˇ mawˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsaˍkeˍlaˆ G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ haw htaꞈ tawˇ k'awꞈ piˇ-a ceˇ teˇ pawˆ. Mvuhˇ haw htaꞈ tawˇ k'awꞈ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ haw g'aˇ hteꞈ meuˆ loꞈ la ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ shaˉ k'awꞈ g'awˬ la ve yoˬ k'oˆ ve chi, awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ G'uiˬsha chi k'awꞈ gu te laˇ ve k'o na. Chi pa taw leh, G'uiˬsha lehˬ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ g'aˇ hteꞈ kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ chi hk'a shuˍ ve ceˇ. Suh peuˬ ve luˬ peuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi hk'a shuˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ teˇ pawˆ ngaˬ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi chi hk'e te leh ka tiꞈ tawˇ hkawˇ piˇ-a ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ ma, yawˇ hui hk'aˬ ma luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ taˉ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi miˬguiˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te gu kawˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ k'awꞈ daꞈ la kehˬ la ve htaꞈ Yeˍsaˍkeˍlaˆ hpeuꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ nyi ve teˇ htaˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ luˬ k'ai ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ le. Laˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ mehˉ k'ai luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ teˇ pawˆ awˬ suhˉ hk'e le G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ htaˇ hk'e le awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw G'uiˬsha tawˇ piˇ ve hk'e le k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon lehˬ, loˍ jaˇ ve teˇ g'aˇ loˍ ve yoˬ. Loˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a ceˇ. Awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ tcuhˉ nawꞈ daꞈ piˇ tuˬ, goˇ choˆ jaˇ ve awˬ moˍ kaˉ kuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ tcuhˉ nawꞈ leh mvuhˇ haw hk'a dehꞈ meuˆ leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui chaw yaˇ haꞈ shaˉ ve, chaw yaˇ te ve, chaw yaˇ te luˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ luˬ sheˆ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ gu te leh hk'aw lawˬ teˇ hpaˍ suhˆ tsuhˇ vaˇ tsuhˇ teˇ hpaˍ nawˉ a sho-eˬ htaˇ hk'e le k'awꞈ hpehꞈ g'a la tuˬ awˬ pon chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ paˉ awˬ miˬguiˬ haꞈ shaˉ ve hk'a shuˍ, teˇ paˉ awˬ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ kaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 41 te leh 9 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo tawˇ pa haˉ tehꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yawˇ sheˍ paˍ awˬ lawn, awˬ yawˇ sheˍ paˍ teˇ g'aˇ awˬ lawn caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve miˬ hkuiˇ miˬ chu awˬ hk'aw lo ce ve awˬ yawˇ le, yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ce ve awˬ yawˇ, haˉ pui de hk'oˆ lo ce ve awˬ yawˇ, aˉ pui taˆ hk'aw lo ce ve awˬ yawˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi awˬ miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon daꞈ la kehˬ la tuˬ awˬ pon maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, Heˍbrehˇ ka naˉ ve 6 ka naˉ 7 leh 8 awˬ hk'aw lo htawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ lehˬ laiˉ pawˆ laˬ ve mvuhˇ yeˬ htaꞈ g'a chawꞈ leh, awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ lawˬ ve k'o, miˬguiˬ oˇ ve lehˬ G'uiˬsha naꞈ piˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve yoˬ ce, mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ oˇ ve chi htaꞈ k'awꞈ gu leh k'awꞈ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ awˬ pon, awˬ shiˍ nawꞈ la piˇ tuˬ awˬ pon chi ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo htawˇ ka tiꞈ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ la kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve miˬguiˬ daꞈ kehˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chaw yaˇ co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu, ngaˬ hui g'a taˍ ve G'uiˬsha ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ htaꞈ teˇ geh haꞈ shaˉ veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi hk'e miˬguiˬ G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ, hkui meuˇ laꞈ meuˇ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ sheˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. A pehˉ kanˇ paˆ uiˍ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ a k'a teˇ geh nawˬ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ g'a na yuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi teˇ pawˆ ve bon hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui yaꞈ nyi luˬ k'ai chehˇ ve hawˇ chiˆ jaˇ ve miˬguiˬ chi htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nawˬ te hpanˍ taˍ ve nawˬ ka tiꞈ piˇ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, miˬguiˬ hk'oˆ lo htawˇ co ha pa ngaˇ nyi lehˬ, miˬguiˬ chi htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ leh awˬ bon awˬ shinˉ g'a chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ te hpanˍ taˍ laˇ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo, Yaꞈ nyi luˬ k'ai chehˇ ve chi htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha shiˍ chehˇ mawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le haꞈ shaˉ puiˉ la tuˬ awˬ pon Awˬ pa G'uiˬsha awˬ bon shinˉ caˉ leh k'awꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Luˬ k'ai chehˇ ve miˬguiˬ chi k'awꞈ daꞈ la tuˬ awˬ pon htawˇ G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ te piˇ g'a ve yoˬ. Daꞈ ve mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ, daꞈ ve awˬ shiˍ awˬ nu, daꞈ ve suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ, daꞈ ve ngaˬ hui mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo maˇ mawˬ jaw sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ taˍ chehˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le te hpehꞈ te hpehꞈ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'a shuˍ, teˇ ceuˬ le le haꞈ shaˉ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ha k'a daꞈ jaˇ ve miˬguiˬ chi htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ g'a tuˬ awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ. Daꞈ jaˇ ve nawˬ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ htaꞈ, nawˬ ve awˬ shiˉ awˬ ka htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'a ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh leh teˇ geh lawˬ ve yoˬ. A menˬ.